Ein dymuniad fel cymanfa oedd rhannu'r gweithgareddau rhwng Sion Newydd Treforys a Carmel Pont Lliw. Ddoi yn Sion Newydd, heddiw yn Carmel. Mae'n galondydd bod gennym Zoom i ddod â ni at ein gilydd ac yn gyfrwng i rhannu elfennau o strwythur y cyfarfod blynyddol. Nid ydym wedi medru cyflwyno ein rhaglen fel y dymunem, ond gobeithio yn fawr iawn byddwch yn derbyn bendith o'ch presenoldeb yn yr oedfaon. Gwahoddaf y parchedig Derek Rhys yn awr i'n harwen yn y weddi agoriadol. Iawn. Wel, gewn ni plygu pen mwyn dechrau gwasanaeth. Ar greu ni'n diolch i ti am y fraint o gael ymgasglu gyda'n gilydd heno. A ni'n diolch bod ti'n addo bod gyda ni wrth i ni gwrdd yn enw di. Bod ni dros y lle i gyd, ni'n diolch bod ti yma gyda ni, bod ti ar waith ynom ni, ac bydd ni yn gofyn y bydde ti'n siarad i bob un ohono ni, trwy beth sydd wedi paratoi ar ein cyfer ni yn yr oedfa hon. Bydd gad ni fod yn pobl gwahanol ar ddiwedd yr oedfa. Bydd ar waith yn enw di. Amen. Amen. Wedi canu yr emyn cyntaf, fe fydd recordiad o'r darlleniad gan y parchedig Glandwr Roberts. Yr emyn cyntaf maen nhw i gyd wedi dewis o ganeuon ffydd, 218. Bolwn di o arglwydd, io'r holl alluog, dengys bryniau oesol, un dy gadernid mawr, yn dy ddawn i faddau, tyner a thrigarog, codi o'r dyfnder, wneud rheiniau'r llawr. Mae ein darlleniad allan o'r Testament Newydd. Efengyl Ioan, y 3 bennod a'r adnod gyntaf hyd at 21. Yr oedd dyn o blith y Pharisëaid, a enw Nicodemus, aelod o gyngor yr Iddewon,
Daeth hwn at yr Iesu liw nos, a dweud wrtho, Rabi, fe wyddom I ti ddod ato ma'n lathro oddi wrth yw. Ni allai neb, wneud yr arwyddion hyn ar wyt ti yn ei wneud, ond I bai bod Dyw gydag ef. Atebodd Iesu ef, yn wir, rwy'n dweud wrthyt, ond I chaiff rhywun a ieni o'r newydd, ni all weld teyrnas yw. Meddai Nicodemus wrtho, sut y gall neb gael ei ieni ac yntau'n hen? Ai'n bosibl tybed I rywun fynd I mewn I groth ei fam eilwaith a chael ei ieni? Atebodd Iesu. Yn wir, rwy'n dweud wrthynt. Ond I chaiff rhywun ei ieni o ddŵr ar ysbryd, ni all fynd I mewn I deyrnas yw. Yr hyn sydd wedi ei ieni o'r cnawd yw. A'r hyn sydd wedi ei ieni o'r ysbryd yw. Paid ar rhyfeddu I mi ddweud wrthyt, y mae'n rhaid eich geni chi o'r newydd. Y mae gwynt yn chwythu, lle yn mynd, ac rwyt yn clywed yn ffyn, ond ni wyddost o ble mae'n dod, nac I ble mae'n mynd. Felly y mae gyda phob un sydd wedi ei ieni o'r ysbryd. Dywedodd Nicodemus wrtho, sut y gall hyn fod? Atebodd Iesu ef. A thithau yn athro Israel. A wyt heb ddeall y pethau hyn? Yn wir, rwy'n dweud wrthyt. Mae ham yr hyn a wyddom ar ydym yn siarad. Ac am yr hyn a welsom ar ydym yn tystoliaethu. Ac eto, nid ydych yn derbyn ein tystiolaeth. Os nad ydych yn credu, ar ôl I mi lefaru am bethau'r ddeiar. Sut y credwch, os llefar a wrth eich am bethau'r neb? Nid oes neb wedi esgyn i'r neb, ond yr un a ddisgynodd i'r neb. Mab y dyn, ac fel y dyrchafodd Moses y sarf yn yr anialwch. Felly, y mae'n rhaid I fab y dyn gael ei gyrchafu. Mwyn I bob un sy'n credu, gael bywyd trwyddo ef. Doedd, carodd Dyw y byd cymaint, nes iddo roi ei unig anedig fab, mwyn I bob un sy'n credu ynddo ef, beidio a mynd I ddistryw, ond cael bywyd sagwyddol. Oherwydd, nid I gondemnio'r byd anfonodd Dyw ei fab i'r byd, ond mwyn i'r byd I gael achub trwyddo ef.
Nid yw neb sydd yn credu yddoedd, yn cael ei gondemnio, ond mae'r sawl nad yw'n credu wedi ei gondemnio eisoes oherwydd ei fod heb gredu yn enw unig fab Duw. A dyma'r condemniad i'r goleuni ddod i'r byd, ond i ddynion gari tywyllwch yn hytrach na'r goleuni, am fod ei gweithredoedd yn ddrwg. Oherwydd y mae pob un sy'n gwneud drwg yn casau'r goleuni, ac nid yw'n dod at y goleuni rhag ofn i'w weithredoedd gael ei dadlenni. Ond dyma'r sawl sy'n gwneud y gwirionedd yn dod at y goleuni fel yr amlygur mae yn niw a mae ei weithredoedd wedi ei cyflawni. Boed bendith Duw. Ar y darlleniad a'r gwrando yna, o'i air santaeth. Amen. Wedi canu yr emi nesaf, fe fydd Mr Trevor Davies yn ein harwain mewn gweddi. Ac yn syth ar ôl hynny, fe fydd y parchedig Judith Morris ein ysgrifennydd cyffredinol yn ein harwain i goffau'r gweinidogion, a'r parchedig Geraint Mos yn offrymu gweddi'r coffad. Yr emi nesaf 709. Arglwydd dysgu mi weddio, priod waith pob diwiol yw, treulionyddiau oll eithgeisio am awrygu denw gwyw, dedwydd ydyw, a ddisgwylio wrthi ti, ac yna blaen. Ac yn sŵn yr emyn gawn ni nawr barhau mewn gweddi. Gweddiwn.
Molwn di o ddiw ein tadau, uchel wyl o foliant yw. Molwn di o arglwydd wrth feddwl am dy waith, yn llunio bydoedd mawrion, y greadigaeth faith. Molwn di am dy allu a ffyrdd, yn llywodraethu'n gyson dros genedlaethau fyrdd. Braint felly yw hi yn awr, i ni ymgynnull i ffoli, arglwydd mawr y nef a'r ddeiar. Offrymwn ein diolch, oherwydd hyn yw dewyllus yng Nghrist Iesu. Mawr y gŵn enw, a chydnabyddwn ein dinodedd ni. Cofiwn pwy wyt ti, a beth ydym ninnau. Eto, troediwn lwybr gweddi mewn llawn hyder ffydd, a mae'n bod yn dod yn enw yr unig anedig. Yr Iesu hwn a rydd i ni oleuni, a doeth hineb a thangnefedd sy'n parhau, a llawenydd heb ddim diwedd. Ein tad, llawenychwn yn dy ddatgyddiad ohonot, yng ngwaith dy fysedd, yn harddwch a gogoniant y byd o'n cwmpas. Ond llawnach fyth ein llawenydd a'n moleuant, yn y gair a wneithbwyd yn gnawd. Y gair, y mynegiant perffeithiaf o natur ein Duw dad, a gweithgarwch Duw'r cariad. Gwyddiwn mewn llawenydd wrth gofio dy fod yn gwrando gweddi, ac yn clywed o cheneidiau'r tlawd. Molwn di o arglwydd wrth feddwl am dy ras. Arglwydd, gwrando mewn trigaredd ar ein llef. Cyffeswn mae'r rhai anwadal ydym, a sigledig a thywyll yw pethau ein byd. Molwn dy enw dy fod yn dygariad a thrigaredd, yn nerth, noddfa ac yn oleuni ni. At ti y deiwn, y di-gyfnewid ddiw, y cynhaliwr ffyddlon, y gwaredwr dwyfol, y cariad rhyfeddol. Dy gariad cryf yr hôn fysbryd gwan, i ganlyn ar dy ôl. Cariad Iesu sy'n dysgu'n cariad ni. Dysgeidiaeth Iesu sy'n goleio'r ffordd i ni. Deddfa Iesu sy'n ein cywiro a'n cyfeirio. Tangnefedd Iesu sy'n ein cysuro a'n bodloni. Ac a ddewid ei bresenoldeb rhagwyddol, ymherson yr eiriolwr, y diddanydd arall, sy'n ein cynnal o ddydd i ddydd, ac yn ein gwared rhag drwg. Diolchwn am wirionedd dy air. Boed i ni i'w gadw fel byddwn rhwybrau ni'n lan. Agor ein llyged i ddweled mewn byd o dywyllwch. Ein clustiau i'th glywed ymhlith dwndwr deiar. Ein meddyliau i ganfod dirgelion newydd dy air. Par i nith deimlo yn oer fel hinsawdd ein cyfnod. A'n colonnau i therbyn yn wyneb gwrthgilio ein cenhedlaeth. Cynorthwyau ein deall. Cadw ni rhag amryfysedd. Goleuan meddyliau. A dy roi ni nerth i sefyll dros y cywir a'r gwir,
ac i wrthod y ffug a'r gai. Molwn di am bregethriad y gair dros y canrifoedd. Ar ddydd cyflawni cyfnod y Pentecost gynt, anfonais yr ysbryd glân ar yr apostolion, a'i cynysgeiddi a nerth a gallu, penderfyniad a gwroldeb, dygnwch a dewrder i bregethu'r Efengil. Ac wele, yn ein plith yn y Gymru hon, bu'r angylion yma'n tramwy, ar dy ffyrdd mae ôl ei troed, a bu'r ysbryd glân yn nythu fel colomen yn dy goed. Yn dy drigaredd, yr wyt yn dal i alw dy saint i'th wasanaethu. Diolch hwn fod a welon Calfaria yn dal i chwythu, a'r tafodau tân yn dal i eistedd ar dy bobl. Duw, gwisg dy weinidogion oll yn ddigoll ath gyfiawnder. Yn hael disgyned megis gwlith dy nefol fendith arnynt. A dyro hynod lwyddiant hir i'r gair a hyir ganddynt. A boed i bawb ohonom ninnau, aelodau yn dy eglwys, barchu'r rhai sy'n llafurio yn ein plith, sy'n arweinwyr arnom yn yr arglwydd, ac sy'n ein cynghori. Boed i ni fod yn dystion ffyddlon i ti, yn cyshuro'r gwan, cynorthwyo'r eiddyl, yn ymarfer goddef garwch ac yn amyneddgar tuag at eraill. Ceisiwn yn wystadol les ein gilydd a lles ein cydddyn, a hynny yn enw'r arglwydd. Ein tad, ddiw'r tangnefedd, sancteiddia ni, a chadw ni yn ysbryd, enaid a chorff, yn gwbl iach a di-ddau. Derbyn yn awr ein moliant a'n haddoliad. Ma ddeun i ein bye, a ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr unig anedig, Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Gyda diolch i Mr Trevor Davies am y weddi ddwys. Mae'n gyfle i ni yn awr i goffau y gweinidogion, y cynlywyddion a'r saint a fu farw yn ystod y flwyddyn. Ac fel dywedodd Aldydd, fe fydd y parchedig Geraint Mos yn offrymu'r weddi goffa. Mor ddedwydd yw yr rhai trwy ffydd sy'n mynd o blith y byw. I henwen peraroglu sydd a'i hun mor dawel yw. I ni'n diolch am y cyfle hwn yn awr i gofio am y gweinidogion a'r cynlywydd a fu farw yn ystod y flwyddyn ddiwetha. I ni'n diolch am ei gwasanaeth ffyddlon, i hymroddiad a'i hymrwymiad, i achos Iesu Grist. I ni'n cofio gyda diolch a chariad am ei cyfraniad gwerthfawr a chyfoethog, ac yn cofio'n dyner am ei teuluoedd, yn ei galar a'i hiraeth. Miss Einwen Jones, y parchedig W.J. Lewis, y parchedig Dr. Hugh Matthews, y parchedig John Roberts, a'r holl saint. Ar ôl i holl flinderau dwys, gorffwyso maint mewn hedd, ymhell o sŵn y byd a'i bwys, heb boen yn llwch y bedd.
Llai sy'n gorthrymudd byth ni ddaw, yw deffro i wylo mwy. Na phrofedigaeth lem na chroes un loes, ni theimlant hwy. Yr wyf yn gadael i chwi dangnefedd. Nid fel y mae'r byd yn rhoi yr wyf i yn rhoi i chwi. Peidiwch â gadael i ddim gynhyrfu'ch calon, a pheidiwch â gofni. Amen. Drwy dyweision ddoi gyhoeddaist, ar ein deiar air yn e. Cerydd barn, ryddhad trigaredd yn cydseinio mewn un lle. Croes calfaria fydd ei chathbwynt mawr eriod. Diolch i ti o arglwydd am y weinidogaeth Gristnogol, a'r fraint o gael ein galw iddi. Gwyddo mai trwy dy drigaredd di yn unig y mae'r weinidogaeth hon gennym. Diolch am y rai a brofodd y nerth iddynt yn ei dydd, i ddal ati, heb ddigaloni yn y weinidogaeth. Diolch arglwydd am y fraint o gael adnabod gweinidogion yr Efengil, a gwnaeth ei gorau glas i ddwyn y gwirionedd i'r amlwg, heb gymeradwyo ei hunain gyda frondi. Cofiwn gyda diolchgarwch i ti am weinidogion a bregethodd Iesu Grist yn arglwydd. Diolch arglwydd am i ti lefaru drwyddynt neges y groes, neges y cymod, neges o lawenydd mowr. Diolch am y cydweithio a fi, gwir a gwragedd, brodyr a chwiorydd, rieni a phlant, yn cefnogi gilydd yn wasanaeth yr Efengil. Weithio'n gyhoeddus, ond yn aml yn y dirgel, nad oes unrhyw beth yn y dirgel i ti. Diolch o arglwydd am yr hyn a gafwyd. Arglwydd, danfon dystion heddiw gyda'i calon yn dy waith i gyhoeddi'r hen wirionedd eto newydd yn ein hiaith, pob newid rhan o hyd i'w sail ein ffydd. Y cyffau dwys hyn o arglwydd. Gwyddom fod y weinidogaeth yn parhau. Gweddiwn felly dros y rai sy'n parhau yn y weinidogaeth yn ein dydd ni heddi. Diolch am Iesu, y person mwyaf mawr eriod a glywyd sôn. Diolch am y perl gwerthfawr. Diolch am gael perthyn i deyrnas nefoedd, a diolch am drysor yr Efengil. Ond mae'r trysor hwn gennym mewn llestri prydd, i ddangos mae eiddo Duw yw'r gallu tra'r agorol, ac nid eiddom ni. Ym mhob peth yr ydym yn cael ei gothrymu, ond nid ein llethu, ein bwrw i ansicrwydd, ond nid i anobaith, ein herlyd, ond nid ein gadael, ein taro i lawr, ond nid ein dynistrio. Cryfha ein dwylo, bywha ein ffydd, ehangan gorwelion, wrth i ni geisio dy wasanaethu yn ein dydd ni. Arwain ni drwy bob yfori sydd ar ôl o hanes byd. Nes dychwelo'r gair tragwyddol i alw teulu Duw ynghyd, Iesu, Iesu, heddiw ddoi y fori'r un. Ac am y dyfodol arglwydd, cod eraill i'r weinidogaeth Gristnogol. Diolch am amrywiaeth y weinidogaeth a'r agweddau gwahanol sydd iddi. Helpa ni wrth geisio arbrofi gyda dulliau newydd a phatrymau newydd o weinidogaeth. Galw eto arglwydd weithwyr i'r cynheuadd mawr.
Ond sut y mae pobl i alw a rhywun nad ydynt wedi credu ynddo? Sut y maent i credu yn rhywun nad wedi ei glywed? Sut y maent i glywed heb fod rhywun yn pregethu? Sut y maent i pregethu heb gael ei hanfon? Anfon eto arglwydd. Weinidogion a phregethwyr y gair, oth bresenoldeb mas i'r byd, mwyn i eraill weld a chredu. Llwyddad y waith yn ein plith fel undeb o arglwydd. A diolch am addewid dy fab, adeilada fy eglwys, a ffyrdd uffern ni sgorchfygan ti. Gweddiwn y cyfan yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist dy fab. Amen. Yr emyn nesa, 392. O'r hod y bwys ar freichiau'r Iesu, fydd gynnal ymlaen, dy galon wrth ymddiried ynddo a leenw ef a chan. Pwyso ar ei fraich, cred ei gariad mwyn. Pwysa ar ei fraich, arni ceid y ddwyn. Pwysa ar dy fraich, o mae nefol swyn wrth bwyso ar fraich fy niw. Braint a phleser yw cyflwyno'r pregethwr heno, y parchedig Vincent Watkins. Drwy'r gwahoddiad i'n hanes, mae'n ffordd i anrydeddu llafur ac amroddiad ysgrifennu fe'n cymanfa am nifer o flynyddoedd. Ymhyfrydwn yn ei ddoniau a'i ymdrech diflino dros y deyrnas, a'r sicrwydd sydd ar gael i bob un ohonom yng nghadernid Duw a chariad Iesu Grist. 15 mlynedd o wasanaeth yn Carmel, ond mis Medi llynedd,
hanner 100 mlynedd yn y weinidogaeth Gristnogol. Yn adroddiad blynyddol ein cymanfa, mae wedi nodi fel hyn. Vincent a Brenda Watkins, 50 mlynedd yn y weinidogaeth. Llongyfarchiadau i'r ddau ohonoch, ac yn arbennig i chi Brenda, am eich cefnogaeth o Vincent ar hyd y daith. Mae cyfle nawr i'w wrando ar y recordiad o bregaeth Vincent. Gymryd y cyfle yma o ddiolch i eglwys Annwyl Carmel Ponlliw, i gymanfa bedyddwyr gorllewin Morgannwg ac i'r Undeb hefyd am y fraint o gael pregethu yr efengyl yn y pwlpit sydd wedi bod yn gartre i mi nawr am yn agos i 15 mlynedd. A dwi am ddal ar y cyfle hefyd o ddiolch i oldydd am llywyddu mor hyfryd heno, ac hefyd i'w sicrhau hi y bydd yn ein gweddiau ni yn ystod blwyddyn i llywyddiaeth fel llywydd adran Gymraeg Undeb Bedyddwyr. Ac fel byddai'r ddiweddar Annwyl Islwyn Davies yn dweud wrtho i'n aml, i ni dymuno ryddid yr ysbryd i chi oldydd. Mae Glan Eisoes wedi darllen y benod o ble mae'r testyn yn dod heno. Dwi'n siŵr fod y mwyafrif ohonoch chi, ddim pawb efallai, yn gyfarwydd gyda'r adnod Iowan 3, 16. Do carodd Duw y byd gymaint nes iddo roi y unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddoedd, beidio a mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Sa'n gwybod faint ohonoch chi sydd wedi clywed y stori am y cowboy oedd yn trio cael insurance policy. A dyma'r insurance agent yn gofyn iddo fe, have you ever had any accidents? A mae'r cowboy yn meddwl am foment, yn meddwl fe, nope, meddwl fe. Dyna mae cowboys yn siarad fel, nope, meddwl fe. A meddwl insurance agent, are you really sure you've never had any accidents? Nope, meddwl cowboy to. Ac oedd yr insurance, oedd ddim yn deall o gwbl. A meddwl fe unwaith eto, are you really sure you've never had any accidents? A meddwl cowboy unwaith eto, nope. Ac yna meddwl fe, but meddwl fe, a bronc did kick in 2 of my ribs last summer. And a couple of years ago, a rattlesnake bit me on the ankle. A meddwl insurance agent, wouldn't you call those accidents? Nope, meddwl cowboy, they did it on purpose. They did it on purpose. A dyna beth sydd gyda ni fan hyn heno. Pwrpas cynllun Duw i achub y ddynoliaeth. Do carodd Duw y byd gymaint nes iddo roi y unig fab. Fel i chi'n gwybod yn Ngharmel beth bynnag, dwi'n hoff iawn o'r emynau traddodiadol os gai ychwanegu. Mae un emyn yn dweud, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na lloer na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor 3 yn 1, i achub gwael golledig y iog ddyn. Nid damwen sydd fan hyn, ond cynllun Duw sydd ar waith i achub y ddynoliaeth. Carodd Duw y byd gymaint. Mae'n anodd trio sôn yn Duw am gariad Duw. Y cariad, meddwl apostol Paul, sydd uwchlaw gwybodaeth. Nawr, nid yn ffrostio dwy o'r pwlpit mae heno, ond mae allai ddweud yn gwbl onest, dwi wedi profi beth yw cariad. Dwi'n gwybod beth yw cariad.
Cariad rieni, cariad cartre Cristnogol. Fel dwedodd rhywun am ei gartre fe, oedd Iesu Grist yn byw yn tini. Ac o'n i gallu dweud hwnna am y bantwen, oedd Iesu Grist yn byw yn tini. Cariad gwraig, cariad plant, cariad wirion, cariad ffrindiau, cariad teulu'r ffydd. A mae hwnna, ond mae cariad Duw, medde'r gŵr arbennig hwn, mae'n fwy hyd yn oed na chariad mam. Y cariad sydd i'w chlaw gwybodaeth. Yr adnod yn sylw heno yw curiad calon yr efengil. I ni'n dod at galon yr efengil yn yr adnod hon. Os deallwn ni hon, os gredwn y gwirionedd sydd ynddi, fyddwn ni'n eitha diogel wrth wynebu ar dragwyddoldeb. Bydd wedodd Martin Luther am yr adnod hon, it is the Bible in miniature. It is the Bible in miniature. Do carodd Duw y byd gymaint nes iddo roi ei unig fab. Mae yna 3 sylw dwi am wneud heno yn gynnil iawn. Yn gyda i gyd, dwi am gyfeirio at rhyfeddod y cariad dwyfol. Mae'r cariad dwyfol yn rhywbeth i rhyfeddu ato fe. Carodd Duw y byd gymaint. Mae'r emynydd yn gofyn y cwestiwn, ple weli'r cariad fel i ryfedd gariad ef? Ac medde dyfnallt yn ei emyn, ryfeddu rwydd o Dduw, dyddyfod yn y cnawd. Rhyfeddod heb ddim diwedd byth i fod Iesu i mi'n frawd. So chi'n meddwl bod ni wedi colli'r ddawn i ryfeddu. Y popeth mor gyffredin, ni wedi colli'r ddawn i ryfeddu. Dwi'n cofio pan oedd Osian, yr wyr hynna yn fach, ac oedd hi mas y cefen yn golchi rownd y tŷ, ac yn llanw y bwced gyda dŵr, ac o'n i'n gweld Osian yn edrych ar y bwced, ac oedd y dŵr yn mynd lan a lan. A medde fe, dy ci mae'r dŵr yn tyfu, ac oedd ei liged bach yn pefreiddio. Ni wedi colli'r ddawn i ryfeddu. Meddwl am gerdd Rhydwen Williams, a fi'n weinidog wrth gwrs yma yng Ngharmel. Yn haernas diniweidrwydd, gwau hwnnw wrth y pyrs, rhy hen i brofi'r syndod, rhy gall i weld y wyrth. I chi ni sylwi, dwi'n siŵr bod chi, o'r defnydd mawr sy'n cael ei wneud heddi o'r gair Saesneg awesome. Awesome. Bys i'n edrych lan, ac bys i'n checo gyda tref i wneud yn siŵr. Mae'r gair Cymraeg am awesome yw arswydus. Hynny yw, mae yna elfen o barchedig ofon yn y gair yma. Ond nid fel yna mae'n cael ei ddefnyddio iddi. Rhywbeth chyfod ffantastig, unbelievable. Dyna fe maen nhw'n defnyddio. Awesome, awesome. Dwi'n cofio ni prynu minstrels a skittles i'r wyrion pan nhw'n fach, ac o'n nhw'n ymateb drwy, dy ci, ti'n awesome. Ti'n awesome. Yn y gynulleidfa heno, mae yna un o leia. A fi oedd gyda fi ac eraill i First Baptist Orlando yn America. Ac so'n gwybod os i Geraint yn cofio, ar y fwydlen gyda'r nos, o'n nhw'n enwi y bwydydd gyda rhyw enw Beibledd, chi'n gwybod? Oedd y beef burgers yn Goliath burgers. Ac o'n nhw'n awesome. Ac wedyn ni oedd y Samson sandwiches. Ac o'n nhw'n awesome hefyd. Ac am y Jezebel jelly, not to be trifled with. Dim ond Duw a'i gariad, dim ond Duw a'i gariad, dim ond Duw a'i gariad sy'n heiddi alw yn awesome. O Lord my God, when I in awesome wonder. Y barchedig ofon, yr arswyd yma, fel un wedi clywed yn y gweddiau,
ac yn y darlleniad hyn, mae'n awesome. Mae'r cariad dwyfol yn rhywbeth i ryfeddu ato. Caru'r byd mas Duw. Sylwch, nid y byd perffaith oedd e wedi greu chwaith. Nid y byd y dywedodd amdano i fod yn dda. Fe garodd Duw y byd yn ei bechadusrwydd, yn ei eogrwydd, yn ei gyflwr syrthiedig. Y gair wrth gwrs yw'r gair agape. Y cariad sy'n dymuno'r gorau i'r ddynoliaeth. Cysau'r pechod, ond caru'r pechadur. Dymuno'r gorau i ddynion, a gwneud popeth o fewn ei allu i arwyddo ei lles. Y peth i ryfeddu ato yw nid ei ddigofaint, nid ei lyd, nid ei ddicter oherwydd pechod, ond ei gariad ar weitha'r pechod. Roedd yna weinidog yng Nghaerdydd, enwog yn ei ddydd o'r enw Lewis Powell. Daeth bachgen ifanc ato unwaith i ddweud fod ei ffydd yng ngras yr Efengyl wedi cael ei ysgwyd. Sut meddai'r gweinidog? O, meddai'r bachgen ifanc, adnod yn Rhufeinied 9. Jacob ag Erais, Esau ag Aseais. Dwi ddim yn gallu deall pam oedd e'n cysau Esau. Mae'n adnod anodd, meddai Lewis Powell. Ond mae yn awster di ar y diwedd, a mae'n awster i ar y dechrau. Dwi'n gallu deall yn iawn pam y byddai Duw yn cysau y ddynoliaeth gyfan. Ond dwi ddim yn fy mew yn gallu deall pam y dylai dy garu di a mi. Fel mae'r emynydd yn gofyn y cwestiwn pa beth a welais dyno fi yn deilwng o dy gariad i. A'r ateb yw dim byd o gwbl. O ble dwi'n sefyll heno edrych ar y gynulleidfa hardd gwasgaredig, mae rhaid fi wedi chi'n edrych yn lyflu ar y tu fas. Hyd yn oed tu ôl i'r mygydau, chi'n edrych yn lyflu. Ond paent ohonoch chi tybed, sy'n eisiau chi gyffesu, paent ohonoch chi sydd wedi cael makeover, neu wedi defnyddio botox, neu wedi cael facelift. Edrych yn neis ar y tu fas. Ond nid y tu fas sydd yn bwysig i chdi o chi a minne, y tu fewn sy'n bwysig. Beth am ein meddyliau ni? Beth am ein crwydriadau ni? Mae'r emynydd yn gweud gwyddost, gydd feddyliau yng nghalon a chrwydriadau mynychon. Na pech a gweithio Brendan ywch chi. Chybod, keep it in-house. O'n i'n caru y ferch Berta weles i eriod pan o'n i'n ifanc iawn. Yn ifanc iawn. A gwmpon i mas un oson. A ffindodd i rhywun arall. A phan weles i fe, wedes i ddim byd mas yn uchel. Ond yn y meddwl bach chi, o'n i'n dweud o'n hunan, beth ar y ddiar mae wedi gweld yn hwn? Dwi'n yn gweud i fod yn hyll, ond oedd e ddim yn oil painting chwaith. Mi allwn ni ddweud yr un peth ynglyn â fel mae Duw yn gweld y byd, chi'n gwybod. Dim byd i garu yn y byd yma. Dim byd i garu yn y ddynoliaeth. Mae llawer ddim yn deall dirgelwch y digofaint dwyfol. Dwi ddim yn gallu deall dirgelwch y cariad y dwyfol. Ryfedd na fi asw nawr yn y fflamau wedi cael fy nhorri lawr am fy myau. Pe bydden ni wedi cael ein torri lawr, bydde dim byd i ryfeddu ato. Y rhyfeddod yw ein bod heb ein torri lawr. Dwi'n hoff iawn o'r adnodau hyn yn yr Hen Testament. Nid yn ôl ein pechodau y gwnaeth e fe a ni, ac nid yn ôl ein hanwireddau y talodd e fe i ni. Ac fel mae'r emynydd yn dweud mor hyfryd, felly carodd Duw wrth rychau anhawdd gara erioed a fi,
Felly carodd, fel yr rhoddodd unig fab ei fynwes gi. A bod yn gwbl onest, a dwi'n siŵr fyddech chi'n cytuno, caru pobl hawddgar i ni fel arfer, ond mae Duw yn caru'r byd anhawddgar, o gariad rhyfeddol. Pe byddai Duw yn gadael i'n tynged rygionus byddai dim i gyffroi ein syndod. Pe byddai'n ein damnio ni gyd, byddai hwnna ddim yn achos rhyfeddod, ond fe garodd Duw y byd. A dyna chi yw rhyfeddod y cariad dwyfol. Ac yna rhagoriaeth y cariad dwyfol. Nes iddo roi ei unig fab. Nid cariad ar air yw hwn, ond cariad ar waith. Fel mae Ioan yn dweud yn ei epistol, yn hyn y mae cariad. Nid am i ni garu Duw, ond am iddo fe'n caru ni ac anfon ei fab i fod yn iawn dros ein pechodau. Cariad yw achos y cymod, nid ei effaith. Sylwch, nes orbedodd ei briod fab, arbed i elynion, ond nid i fab. Mae'r Efengil wedi cyflwyno rheol newydd i fyd rhifyddeg, arithmetic, mwyn rhoi amcan gyfrif o gariad. Nid yn unig yn ôl yr hyn y mae'n rhoi, ond hefyd faint sy'n ganddo ar ôl wedi rhoi. Ac yn siŵr o fod yn gyfarwydd a hanes y weddw dlawd yn rhoi 2 hatling. Dim ond 2, ond mae Iesu'n ategu iddi roi mwy na holl ddynion cyfoethog Palestina. Sut ddath i'r casgliad hynny? Wrth ystyried faint oedd hi wedi rhoi nag e, ond wrth ystyried faint oedd ganddi ar ôl wedi rhoi. Doedd ganddi ddim byd ar ôl. Bernwch gariad Duw yn yr un modd. Wedi rhoi i fab, does ganddo fe ddim mab ar ôl. Doedd dim cadw bod Duw yn canmol i gariad tuag atom, a nina eto yn bechaduriaid i Grist farw troson ni. Mae e'n canmol i gariad, mae e'n gwthio fe arnom ni, mae'n tynnu'n sylw ni at y peth. Chydi darllen ar emyn dros bechadur yn ddiweddar, dros bechadur biost farw, dros bechadur ar y pren, y dioddefaist hoelion llymion nes i dorfod crymu pen. Dwedi mi ai fi oedd hwnnw, gofiodd cariad yr rhad mor fawr, marw dros un bron a suddo yn gehenna boeth i lawr. Ie, mae wedi marw mwyn i bob un sy'n credu ynddoedd. Sy'n gyda fi amser, allan i fi rownd y gynulleidfach enwi chi. Mwyn i Vincent, mwyn i Oldyth, mwyn i John, mwyn i Geraint, Glan, Trev, Nigel, hyd yn oed Simeon Becker, mwyn i bob un sy'n credu ynddo fe, beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Dyna i chi yw'r rhagoriaeth y cariad dwyfol. Ac i wrthen yn gyflym iawn, bydd am y rhwydwaith y cariad. Ni wedi sôn am y rhyfeddod a'r rhagoriaeth. Beth am rhwydwaith y cariad dwyfol? Mae gen i lyfr yn y tŷ, mae'n siŵr fod e gan lawer i weinidog o'n genhedlaeth i, Walter P. John, Rhwydwaith Duw. Ac yn caneuon ffydd, mae'n mynd gan Waldo Williams, mae rhwydwaith dirgel Duw yn cydio pob dyn byw. Mae hwn yn fyd eang. Chybod i ni gyfarwydd gyda'r World Wide Web. Mae hwn yn World Wide Love. Mae e'n estyn ar draws y byd cyfan y nos yma. Mae e'n fyd eang. Mae rhwydwaith y cariad yn ymestyn ar draws y byd crwn. Ac eto, mae e mor bersonol hefyd. Mae'r Efengil yn sôn am geisio am yr un ddafad, yr un dar arian, yr un mab.
cariad rhyfeddol, cariad rhagorol, cariad a'i rhwydwaith yn cyrraedd i bob cwr o'r byd. Ac fel bydd Oldydd yn darllen a John yn chwarae i ddiweddu, dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu, twysog bywyd pyr yn marw, marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio a chofio amdano? Pwy all beidio a threithi ei glod? Dyma gariad nad anangof, tra bod nefoedd wen yn bod. Do carodd Duw y byd cymaint, nes iddo roi y unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddoedd, beidio a mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Ac i Dduw y bwr clod a'r gogoniant am hynny. Amen. Wel, diolch o galon i chi, Vincent, am y bregaeth. Mae'n diolchiadau ni hefyd i'r swyddogion am drefnu pob manylun o'r Oedfa, semeon sydd ar dawn technegol, ac i'r Rhodri Dasi a Dylan Rhys o Undeb yr Annibynwyr am y gwaith recordio. Diolch i chi gyd hefyd am eich presenoldeb yn yr Oedfa heno. Ac ar ôl yr emyn olaf, fe fydd Nigel Davies yn rhoi'r fendith. Chi'n gwybod beth yw'r emyn, chi wedi clywed y geiriau yn barod. 205. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu. Twysog bywyd pyr yn marw, marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio a chofio amdano, pwy all beidio a threithi glod. Dyma gariad nad angof, tra fo nefoedd wen yn bod. Oedd i'r arglwydd eich bendithio chi a chamddiffyn chi. Oedd i'r arglwydd wedi'n garedig arnoch chi a bod yn hael tuag atoch chi. Oedd i'r arglwydd bod yn dda atoch chi a rhoi heddwch i chi yn a thrwy ei annwyl fab Iesu Grist. Amen.